Horas ma banta haganupan Bapa Inang, laho manjalo hata ni Tuhan hita, lobei hita martonggo, martonggo ma hita. Diatei tupa ihatahon hanami Bamu Tuhan, holong-Mu na banggal in manaruhkon hanami das bani panorang on. Ibagas haganupan in Tuhan, tarima kasih Bamu. Ombas on sihol ijalo hanami hata-Mu. Pargogoi Ham hanami Tuhan, ase gabe hinaholongan-Mu na mandalankon hata-Mu in hanami ibagas pargoluhannami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo Bamu. Amen. Bapa Inang hita haganupan, hata ni Tuhan banta bani panorang on tarsurat bani Hesekiel 16 ayat 60. Hesekiel 16 ayat 60. Age pe sonai, ingotonku do padanku bam bani panorang hapusoonmu, anjaha pajongjongonku do padan sisadokahni-dokahni pakon ho. Tetapi Aku akan mengingat perjanjian-Ku dengan engkau pada masa mudamu, dan Aku akan meneguhkan bagimu perjanjian yang kekal. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Air susu dibalas dengan air tuba. On ma sada ungkapan na taridah bani pardalanan ni pargoluhan bangsa Israel dompak Tuhan Naibata. Mungkin anggo ibotoh hita Bapa Inang, sangat besar, luar biasa do holong ni Tuhan Naibata manghophop bangsa Israel, bangsa yang tidak tahu diri, bangsa yang sombong, bangsa yang selalu berbuat tidak baik, na lang mandalankon harosuh ni Tuhan Naibata. Tapi age pe sonai Bapa Inang, air susu na ibere Tuhan Naibata selalu ibalas dengan air tuba marhiteihon ni pambahenan ni bangsa Israel. Totap do ihaholongi Tuhan Naibata sidea marhiteihon ni holong-Ni na totap i tongah-tongah ni bangsa ai. Idah hita bani Hesekiel mamungkah humbani ayat 1 i atas ni teks ni ambilanta on, das hubani ayat 60. Ipatugah do ijai bagaimana pargoluhan ni bangsa Israel. Mulai mereka lahir diumpamakan seperti seorang anak, sampai hubani iumpamahon sidea seperti seorang istri yang tidak pernah mengasihi suaminya, bahkan memberi dirinya percuma untuk orang lain, berselingkuh bani haganupan dalahi. Itulah umpama pataridahkon bahasa itolak bangsa Israel do pambahenan na jenges na binahen ni Tuhan Naibata i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Iabaihon bangsa ai do bagaimana kasih Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanni. Janah solus do ibere holong-Ni dompak bangsa ai. Tapi lang ietong sidea ai marhiteihon ni marhamubaon ni uhur, inunut do torus mambahen na lang madear. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Kadang-kadang anggo iperhadapkon i tongah-tongah ni goluhta nuan on, banyak sekali orang-orang begitu mengabaikan kasih setia na domma tongon ibere Tuhan Naibata i tongah-tongah pargoluhanni. Marhiteihon ni renunganta panorang on, marilah menjadi orang yang tidak mengabaikan kasih setia marhiteihon ni holong ni Tuhan Naibata i tongah-tongah ni goluhta. Halani aha Bapa Inang, nini bani ambilanta on, age pe sonai, age pe bahat kesalahan-kesalahan na ibahen hita, kadang-kadang iabeihon hita, kadang-kadang kita sia-siakan kasih ni Tuhan, tapi nini Tuhan bani ambilan on, age pe sonai, artini Dia akan selalu memberikan kasih-Nya kepada kehidupan kita. Age pe gok dosa hita, tapi Dia akan selalu mengasihi kita. Halani aha? Tuhan Naibata na manompa hita adalah Tuhan yang selalu memberikan kasih. Dan ketika Dia menjanjikan kasih-Nya, Dia akan terus memberikan kasih-Nya. Halani ai, marilah jalani hidup ini untuk selalu tidak mengabaikan kasih setia Tuhan, tidak mengabaikan hal na majenges na ibere Tuhan Naibata, tapi tetap setia, setia hubani Naibata age ibagas pusok ni uhur, age ibagas malas ni uhur. Mari tetap setia, jangan abaikan harosuh ni Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hataMu na gok kuasa in, mangajarhon hanami haganup na domma ihaholongi Ham on, ase ulang iabaihon hanami, ulang isia-siahon hanami holongMu dompak pargoluhannami Tuhan. Age aha pe na sihol idompakkon hanami, age aha pe na sihol idalankon hanami, totap hanami setia Bamu Tuhan, halani Ham do Tuhan na tetap setia bani hanami jolma pardosa on. Tarima kasih Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Salom ma banta haganup.